Fada awor aki ta bay cuminsa cu programanan nobo, focus hopi riba mayornan den e caso aki, hobennan tambe, pa nos semper ta keda importante e contacto cu mayor. Esey ta algo cu nos no por kita, pasobra nos ta wak cu no ta fada solamente of otro instancianan por yuda den e caso aki, pero nos sigur cu si ta bay traha riba e parti di mayornan. Mi tin di bisa si di aplaudi. Hopi kompania ta aserkando nos aktualmente pa charla, anto esei ta e momento ku nos por connect tambe pa duna tips en tools den e kaso aki. Dus e ta inkribel kon hopi tòg kompania ta aserkando nos, unda ku nos haya chans pa papia ku e adultonan. Nos tin ora nos ta hasi pregunta tambe ken tin mucha na kas, ken tin yunan, anto e ora nos ta focus un tiki mas riba e parti einan tambe. Nos a ripará ku esei a kuminsá bira hopi mas mihó. Kompará ku antes. Esei ta un step dilanti unda ku adultonan mayornan ta hopi mas open pa risibí informashon. Nochinan informativo nan skolnan awor ki nan hopi mayornan ta presente. Kompará ku antes ku bo ta haya por ta dos tres mayor so tei, awor aki nan no ta asina. Tòg e grupo ta birando hopi mas grandi. Naturalmente ora ku algo pasa na skol ku nan pone e nochi informativo e grupo ta bira hopi mas grandi si e ora. Pero pa 2024 nos tin di bisa loke ta e parti di mayor, el a kuminsá mehorá sigur ku si. Bisa ora ku nos ta bai skol na duna charla, nos ta haya hóbennan ku kier papia ku nos na final òf nan ta hasi sierto preguntanan relatá na situashonnan di kas. Unda ku nos ta wak e problemátika mas ta ora ku skolnan ta pidi nos pa bin duna charla por ta na un grupo ku ta hóbennan ku nan ta wak ku ta riba e liña dor di situashonnan na kas, ku nan por haña nan mes konfrontá ku un ke otro problemanan den futuro. Entonces ora nos ta bai kombersá ku nan, sea ta tópikonan di salud mental òf por ta un tópiko di adikshon tambe. I den e kaso aki kombersashonnan di Moti, dus e programa di Moti Vir, hopi biaha, mayoria biaha ta bin di problemanan eigenlik ku nan ta enkontrá nan mes den nan omgeving. Dus e por ta kosnan na skol. Peer pressure, por ehèmpel, pero nos a enkontrá ta pe tópikonan ku, por ehèmpel, divorsionan na kas, situashon na kas, un mayor so tei òf mayornan juist no tei pasobra nan tin ku hasi dos trabou, por ehèmpel. I bo ta haya tin ora hóbennan ku por bisa bo tambe, ya, dor di e situashon na kas mi tin ku bai traha, mi no por dediká ful na skol, p'esei skol por ta no ta bai hopi bon. Hóbennan ku por ta tin probleemgedrag tambe. Dus nos tambe ta topa ku esakinan. Nos tin di bisa hopi skolnan, vooral sekundario, nos tin hopi bon kontakt ku nan, unda ku nan ta prepará seshonnan speshalmente pa e grupo di hóbennan aki ku mester por ta èkstra informashon, èkstra guia, un èkstra motivashon, unda ku nos ta kombersá ku nan. Bo weakness ta bo fortalesa. Na momento ku bo disidí di demostrá i ekspresá bo emoshon i ekspresá ku bo mester yudansa, esei ta bira bo fortalesa. Anto esei ta lokual ku mi a papia ayera. Anto un di e kosnan importante ku mi ta haña ta nos a diskonèkt, nos ni konekshen, konekshon di hende pa hende mas. Awe ta social media, ta WhatsApp, ñu hende no ta tuma pa mi bel bo, pa mi tene bo bos konta ku bo. I hopi biaha nos puntra konta ku bo, e kontesta ta bon, pero bo no ta sigui puntra, pasobra te nan no keda. Anto, un di e kosnan ku nos mi ta kere tambe ku ta importante pa kibra e stigma ku tabú over di malesa òf salú mental.